Tsheb sib nraus na lawm. Tsheb cav nrau ob niag me nyuam tsheb luam thij fais ntawd. Tos nco ces nrov nplhawj ob niag me nyuam rhia rhees xwb. Tsis paub xyov raug li qhov twg li. Txaus ntshai dhau. Kuv nyob pem kuv ntsia pom ces nplhawj no ces kuv xav tias ua cas ces kiv lees lees xwb. Ua lawm, tus me nyuam koj los ntshav ntau dhau os. Leej twg na, leej twg tus me nyuam na? Tswb los? Tswb Yaj, Tswb Yaj kho duab pem los? Ha, Tswb Vwj los, nyab Vaj Xais nkawd los? Ua, nyob twj ntawm koj mas hu. Ua me ntxawg, txaus ntshai dhau os. Koj tsav ceev dhau thiab me tub, kuv ntsia pom koj yeej tsav ceev dhau los pem li thiab. Ua, txaus ntshai dhau os, luam thij fais. Kuv tsis paub tias ob niag me nyuam no hla kev li os. Nkawd hla kev li cas no, nkawd los qhov twg los na? Neb los li cas no? Ob tug me nyuam no los li cas no? Nkawd lem los li no. Ces tus no los ncaj, koj los ncaj los? Kuv nyob pem ntsia tab tom lub tsheb loj ntis kiag thiab lawm ces kuv hnov nrov nplhawj no ces kuv tias ua cas no, kuv ntsia ces ob tug no twb ya plho tim no, lub tsheb twb ya plho tim ces tus no twb dhau plaws pem ces koj nrau lawm koj mus saib na ces nws mam lem los. Coj mus tim hoo maum ua ntej. Txaus ntshai dhau os. Tsij coj mus hoo maum ua ntej mam nrhiav nws niam nws txiv tom qab. Txaus ntshai dhau. Lub sij hawm no me nyuam yaus tab tom lawj ntawd los thiab. Lub tsheb ntawd nej maj muab tshem tsi na? Os, leej twg yog tus tshem? Lub tsheb no leej twg muab tshem? Os, nej maj muab lub tsheb no tshem dhau na, tus me nyuam tod raug sab heev na. Txaus ntshai dhau, ntshav ntau thiab, tus me nyuam ntawd ib tug ntiv tes tu kiag no, kuv ntshai dhau lawm. Nyab Vaj Xais nkawd tus tub no tsis paub thiab, lawv hais ntawd xwb os, me nyuam tub Hmoob Vwj no na, ho tus nrau no los tsis paub li thiab. Tej lub tsheb luam thij fais no piam kiag los tsis yog na, los yog lub niag no yeej piam na. Lub no piam kiag sav ub ntawm. Tej no piam tas li, leej twg yog tus muab lub tsheb no tshem los? Lub tsheb no tej zaum lawv tseem hais plaub nej maj muab tshem luaj. Has tsis lub los cas dawb dawb ntawd yog tus tsoo ntag mas nws yeej tsav ceev os, kuv nyob pem hab kho tsheb ces kuv pom nws viuj los ces nrov nplooj no ces ob tug no dhia rhees ces kuv tias ua, koj nrau lawm koj rov qab mus saib na no ces nws thiaj li lem los. Yog kuv txawj nyob pem nthe mas xyov nws puas lem rov qab los thiab. Txaus ntshai dhau. Laib fev thiab tab sis ces kuv mam tiv tauj thiab puas laib na, kuv tsis nco qab xyov nyab niag fev sau npe cas thiab. Koj txawj ntawv Hmoob es koj mam sau npe os, kuv Tseem yog los mas kuv tias yog leej twg pab me nyuam yaus no muab lub luam thij fais ntawd maj tshem na. Tawm tab sis mas nkawd thawj neeg mus hoo maum xwb, ho lub no mas tab nrov qhej ntawd tab sis mas xyov leej twg muab tshem lawm thiab. Tus me nyuam ntawd hais tias ib tug ntiv tes los no tu no puas yog? Tus ntawd tsav ceev los ces lawv thooj txhij los ces ob niag ntawd cia li lem kiag ces tsis paub tos nco nrov npleej. Kuv ntshai dhau, kuv ntsia hnov nrov npleej los ces Kuv ntsia kiag na has ob tug no faib dhia rhees rau tim no lawm ces thaum ntawd tej rho plaws txog pem ces kuv tias, koj nrau lawm nram koj rov qab mus saib na. Kuv hais no rau nws ces nws thiaj li lem rov qab los ne. Kuv ntshai dhau, muaj ceem dhau os, kuv hnov lub suab nrov plhawj no pw pem, kuv nyob pw pem hav kho tsheb pem na. Kuv ntshai dhau ntawd. Xyov ntshav ntws si ces kuv xauj xauj kuv cia li tsum. Nyob ntawd kav liam, nws nrau ntawd tso ntawd xwb kav liam, ntshai dhau ntuj. Txhob kov ib pliag nej tswv mas li cas los nej twb muab tshem. Txaus ntshai dhau. Nres tso ho, xyov lawv tsis paub lawv los li cas tab sis lub sij hawm thaum lawv los ntawd mas tsheb coob coob na, tsheb coob coob ces nrov nplhawj no ces kuv ntsia kiag ces ob niag no dhia rhees ho niag ntawd twb txog ntua pem. Ces kuv tias, o, koj nrau lawm sav rov qab mus saib na no ces nws thiaj mam lem los ne. Txaus ntshai dhau os Hmoob, sib nrau haib dhau. Lub sij hawm no na yog tab tom lawb ntawd 4 moos lawm.